ekigia torentira na mangana torentira. Number 1 mwaro ya mangana kuminyoka se media abatebanga deputy governor ya defect kuru ODM which UDA. Twatenera na banyari bari to kubatebinga deputy governor tarakwana kende kuru munoye gekogera abantu batebenga defect. Abantu baminto tari bo. Namba 2 ense na tomenyete to komenya week. Monda no murai. Monda obero muchumbe unyari bari chaje. Obero mona deputy governor. Injira teyo monda ara amenye in isolation ngabantu mbacha buwaye bacha kumukwani. Nere boy gaseke usi. Bone kera abantu bache to monda. Na anda bache to nabarai. Bakisi county kumukwani. Aina magosa arengi. Abako endo simbarati barabuna magosa bakora. Ose barabuna bo bate right fushia yoko genda bwarati bachi kumukwani monda era tanyora basani. Ntogwana ine bano. Ono abarai bari bachete gokwani monda bagakwana mangana bakwanete lakini isika mangana asokira amange gotota ete kubatebinga mangana inchogo kwana no mheshimiwa Samuel Apoko yokabero mu MC we ward ya Kyogoro nona aringe se meeting eyo monda gakwaneta mangana amange nona inu matagerere amuresika bono na inturo mutwarga te monanga tabasa gukira asoke ziko atebya bagusi n'abantu bakisi county bamanye kikenderete ase county government ya Kisi because problem nera amangana bari bachete kumuburi nkeringa inkikenderete egasi etari gokore kana. The last financial year 2022-2023 Kisi county ya received 13.8 billion ekero korigeri billion nege nturari kejisiro kuruga oike keumbu na ndo irane kujaga kubanga chibese echo gokubanga getie gekere na ndo bange getike chibese jingi chiakore ina ara mangana abantu bakoranga bakubura mondo go chikoboria simba tata etiko mwali baga simba oteba tiganje ngora ni mami ara yanda ara buri umongina mwali chiwaje kura nimo ina ere problem babwa ono nare goteba iga abantu baito abanyari bari mbagenda bagaiswe statement ya St Vincent ndende go chakiro yo minto mautia neka korikiana ntwasomete nere mautia ne cousin first cousin ya monda mheshimiwa monda akere chikura 2007 to 2013 ekerega 2013 mautia akamopinga ekagere kirugo gekarwa abwisikia renge simonda gekanda asanga which means mautia abwate ndamwamwa kende gyosi umweshimwa Robert monda gotwara mautia utagetatwa atwara eria kabere bono monda obere deputy governor na ande bono mautia ochire na anda atagete gotanga monda ruo egera akorenga asoe abantu abamo inumo manyeti abantu baito bagusinga endamwamu abantu ababisomo muntu abe nyumba yaye igo morora mauti mukuminga mu murumu abanga nero gushiye statement endamwamu nero gotokumasabera abatisuna machare morero amanye monda no yo mwabo ayirane bakwanani bakorembere omo MCA we ward ya Birongo nje nabo mo MCA kitamu ibe oyo ne omwako oyo mo ne mitinyete tanya gokora no ne getacho no monyora njera tako amongina no siringi ya misini yeri tunda ngayari ko rusio mo esa ko wano karia na ande tabwati mo esa se ward yaye gotwara ko masomera nga tigara enda akorera abantu babironge gasi amaja gotebe ebintu abe county ya Kisi egokore oyo minto morebu one disability mental oyo omorebu konya nero menyeto bisiamo mondo mo siringi echi akomwa origa amenyerete genta akoego egaragori chintetere obo bari mombo menta mwaka naro oruete gwodian ogoro kumasengong obwate miaka 15 ichuma na wale ngobisi ya monda ariko musabachi besa chikora chintetere choba gotubwekira na yata kubwanga na andenga kiabete na ndago tenga monda ru obisi bona nero raso ase miaka 10 miaka 15 abantu baminto monda omwaka mose monda nonya na akiri nere moyo araso arakore kende etwara koma tengo mwaka gwaitire bogaka gendo esike orienda bakungu bao oganyogokwa oyo ayo moyo na banta ite goteba nga intu twachira n'abanyari bari totaita abanyabari babamo kero babeiramo twikaranse no yo minto mheshimiwa monda nere bwate kero gekene ase county adotebi astokorwa na astokora nga asogochi monganjere ndeta ba minto na baruba menta manganaya na korenga twakwanire but